kabagisay sa tanu, kabaguguliang su pusung ku kanu paganay a gambabetad. Suara ku anya, suara nu madakel, suara nu inged, dalepa a pimbatan. One radio network powering more than 100 stations. Heard in 81 provinces, 145 cities, and 1,490 municipalities. Giving voice to more than 300 Radyo Natin announcers every single day. The country's friendly station, Radyo Natin. And the KBP Golden Dove Award for the best FM radio station provincial goes to Radyo Natin Network, Manila Broadcasting Company. Sa ngalan po ng Manila Broadcasting Company, ang aming chairman, Mr. Fred J. Elizalde, ang aming presidente, Mr. Jun Nicdao, taos-pusong pasasalamat ang aming ipinapaabot sa KBP. Salamat po sa papuri, salamat sa karangalan, at salamat sa inspirasyon. Yung award po na ito, inaalay po namin una sa lahat sa ating Panginoon. Pangalawa, sa lahat po ng mga announcers, mga DJs po natin, mga technician, mga radio partners at mga station managers, lalong-lalo na po sa mahigit 12 million listeners po ng ating istasyon sa Luzon, Visayas at Mindanao at nasa labas din po ng ating bansa. Maraming salamat. DXTC Radyo Natin 95.9 Cotabato City is owned and managed by Cotabato Institute of Technology Foundation Incorporated, KITFI. Radyo Natin. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وأعوذ بذاتك الذي لا إله إلا أنت الذي لا يموت والجن والإنس يموتون. Assalamu alaikum, Bangsamoro. Araw po tayo ngayon ng Thursday, 27th day of May, year 2021. At sa pangalan po ng regular host na si Abdullah Makakuha Akub, ako po muna magbigay ng introduction dito sa ating guest na si Shaikh Abdul Bayan Samidun Mamugkat. At sa kanya po natin bibigay ang oras na ito at para po sa kanyang mga kung ano po mga dapat niyang i-explain. Yes, brother Shaikh Abdul Bayan Samidun Mamugkat, nasa iyo ang oras ngayon. Okay. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. So, magandang umaga po sa mga viewers natin ngayon. Nandito po rin tayo sa oras na ito upang tatalakayin natin yung mga dapat na tatalakayin dito. Katulad po yung title na naumpisahan natin noon. So, hanggang ngayon, patuloy rin po, insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Ya paganay-paganayan sia na kadsukur sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa kanu nia a gay atawa ka nia a mapita. Sabap sa inisampay nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala su manga umul tanu sa kanu nia a gay atawa ka nia a ulan-ulan. Endu tinaupikan tanu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu kinapuasa tanu sa kanu simagad a ulan-ulan nu Ramadan. Pangenin tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na mambagay tanu atawa ka makua tanu su unga atawa ka su balas u entu a pindumesayan tanu kanu manga embalang-balang a simba sa kani na Allahu Subhanahu wa Ta'ala a nakatindeg tanu atawa ka nakatapenay tanu su kinasadaka, su kinapamlabit sia sa kanu manga mapia, su kinakabagel u kinadsusur, kinandurukes, kinadatagapedaya. Pangenin tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na dili ilangen nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa lekitanu tanan. Saka maitu bun ba i kapangeni tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa pakalendu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala su manga umul tanu ka endu tanu pamun makagaus, makapuasa kanu manga pamakatundug a Ramadan atawa ka madakel a ulan-ulan a Ramadan a pakatundug sia sa kanu ulian u uyag-uyag tanu a kaluma tanu, insha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Saka maitu bun ba mambu, papedtumpan ku sa kanu nia a salam su langun-langun nu bamakikineg atawa ka gauma nu nia a boses tanu, atawa ka nia a suara tanu, nia a saut tanu, magidsan i mawatan, masiken, sia sa Bandara Cotabato, sia sa kanu manga munisipyu tanu, manga municipality tanu, tabampay sia sa Kadayangan, sia sa Ilud. Su sekanu san a manga lukes ami a bamakikineg, endu su tabampay sia sa laya a manga munisipyu atawa ka su sekanu den san tanan, taman kanu pakakineg sa kanu nia sia sa kawang-kawangan sia sa liu na inged, na pedsalamen ku sekanu sa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, Bangsamoro. Di pamun sa maya gapinda i kapianan u nia a ulan-ulan a patadem endu ipebayapat tanu su kalebihan nin su entu ba a ulan-ulan a simagad sa lekitanu, mana su palinta atawa ka mana su patadem u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ku manga ummat nin kanu kapuasa sa kanu Ramadan, endu su kalebihan u kapuasa sa kanu nia ba a ulan-ulan, ka endu makapamuasa su entengan a date, atawa ka entengan a galini, entengan a pegkiug sa makakua sa kanu balas u edtalun a kapamuasa, insha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, speciality sa kanu nia ba a ulan-ulan a Shawwal sa ba'da Ramadan. Di pamun sa maya gapinda, entengan a pegkiug pamun sa maya pebpuasa, patadem tanu tanan, i aden pamun sa maya saka-7 gay, 2 Dua ka pitu gay, ya nin mana na dua ka padian, na mawag pamun su nem timan a gay su kabuasa nu entain a pegkiug pebpuasa sa kanu nia ba a ulan-ulan. Katawan tanu i balas a puasa a nia na migkasela-sela ka lu sa gay a mauli sia sa kanu kinapamelabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a su pangahulu tanu na aden espesyal a surga a ya ngala nu bengawan nin na su Jannatur Rayyan atawa ka Ar-Rayyan. Na dala pakaludep sa kanu entu a lugal atawa ka entu a surga, ya bun di tabia na su manga taw a manga balapuasa, su manga taw a pinakasela nilan sa kanu ginawa nilan su ulan-ulan nu Ramadan, nandu pinakasela nilan sa kanu ginawa nilan su kabuasa nilan sa kanu nia ba a ulan-ulan sia sa kanu Shawwal, taman sia sa kanu baqiyat minal ayyam a manga mapia a manga gay. Mana upama nu gay nu Isnin atawa ka gay nu Khamis, sa kanu entu ba a manga gay i kabuasa lun. Napasad tanu su title tanu sa kanu, atawa ka su maudu tanu a pimbitiala tanu sa kanu naipus a ulan-ulan atawa ka nia ba naipus a nia a in-insert tanu atawa ka iniludep tanu sabap sa kanu kaahammiya nin atawa ka kaimportante nin. Na insha Allahu subhanahu wa ta'ala, na su title tanu atawa ka su andang a gayaman a maudu a pembitialan tanu sia, pedsabandingen tanu sa kanu term bu u gagaga tanu. Na saguna insha Allah na italus tanu mana su title tanu sa Wasful Jannah, ya nin maana na su kapembitiala makipantag sia sa kanu surga nin Allahu subhanahu wa ta'ala. Manga Bangsamoro a bamakikineg sa kanu nia a kutika atawa ka nia a gay, sia tanu saguna atawa ka ya tanu makasumpat sa kanu entu a bitiala tanu na su kinalabit u agama Islam mun atawa ka su kinalabit u Allahu subhanahu wa ta'ala sia sa kanu manga bilangan atawa ka kadakel nu entu a bungawan nu manga surga. Kagina manga surga a nia na linabit u Allahu subhanahu wa ta'ala sia sa kanu Qur'an nin, sa ya nin ya kinalabit u Allahu subhanahu wa ta'ala na abwabuha, ya nin maana na madakel su manga bungawan nu entu ba a surga. Ya nin maana na surga a nia na mibangka-pangkat sa kanu term u gebek u taw atawa ka tadab u kapia nu taw i pinggebek nin sia ba sa dunia kanu kinatalima nin sa kanu inisugu salkanin nu Allahu subhanahu wa ta'ala kanu kanggebek nin lun sa kanu tadab a magaga nin, nandu su kinasapal nin sa kanu ginawa nin sa kanu tadab u magaga nin kanu inisapal nu Allahu subhanahu wa ta'ala salkanin, na bagu nu telu ba i kapedzek atawa ka kabeludep nin kanu pinakamapia a espesyal lu sa kanu entu ba a manga bungawan nu manga surga. Su Allahu subhanahu wa ta'ala na linabit nin sia sa kanu Surat Az-Zumar. Mana su kadtalu nu Allahu subhanahu wa ta'ala sia sa kanu ayatan na ika 73 lumilu sia sa kanu nia a surah, Suratu Zumar, ba'da a'udhu billahi minash shaytanir rajim. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها أو أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Ya salam. Su maana nu entu a kadtalu nu Allahu subhanahu wa ta'ala na amayka makauma den lu sa gay a mauli. Sa kanu entu ba a gay na tudungen den atawa ka isedseg den atawa ka tudungen den su silan antu a manga taw a namalitiaya lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya edtalun a nia a namalitiaya lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala na su manga taw a namaginuntulan sa kanu kinanggalebek nin, kinapaguyag-uyag nin sia sa dunya. Sa ya nin kinapaginuntulan na su kinaukit nin sa kanu lalan a inukit-ukitan nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, su manga taw ba antu a namalitiala na tutulun den silan u manga malaikat sa lu sa kanu bungawan nu surga. Sa ya katutulu nu manga malaikat sa kanilan, ya kaduyug u manga malaikat sa kanilan sa kanu entu ba a kasurga nilan sa kanu entu ba a gay na zumara, tig u Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya edtalun a zumara na makaludep silan sa grupu-grupu. Makaludep silan sa duf'a-duf'a. Da tagapedaya, da tagapedaya atawa ka lumpuk-lumpuk su kaludep nilan sa kanu entu ba kabawang nilan sa kanu bungawan nu entu ba a surga, taman sa andaw i kauma nilan sa kanu entu ba a surga, hatta idha ja'uha wa futihat abwabuha. Taman, tig u Allahu Ta'ala, sa su entu ba a manga lumpuk-lumpuk a manga taw, sa taman sa kanu kauma nilan, wa futihat abwabuha, na ukan den kanilan atawa ka inukan den sa kanilan su bungawan nu surga. Pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala na maped tanu sa kanu manga nia a manga taw pamakasurga nia. Wa qala lahum khazanatuha, sa ya edtalun u pedtiagal atawa ka pedtiakap sa kanu entu ba a surga. Ya nin maana na su manga malaikatur Rahman. Ya nilan edtalun sa kanu entu ba a manga taw a pamakaludep lu sa surga na ipeg-congrats nilan su entu ba a manga taw a pamakaludep lu sa kanu surga, sa ya nilan edtalun na salamun alaikum tibtum fadkhuluha khalidin. Balabahagian kanu a manga taw sa kanu namba a kapegkaludep nu, balabahagian kanu, balauntung kanu manga taw sa kanu namba a kapegkaludep nu, tig u manga malaikat ku manga taw ba antu a penduyugen nilan lu sa kanu entu ba a surga, sa ya nilan isumpad lu sa kanu kadtalu nilan sa balabahagian kanu, balauntung kanu manga taw, manga mapia kanu a manga taw, na fadkhuluha khalidin. Ludep kanu den sa kanu namba a surga nin a Allahu Subhanahu wa Ta'ala, tig u manga malaikat sa kanu entu ba a manga taw, sa ya bun talu a kaludep lu na makithina alaiha abadal abidin. Ya nin maana na ya nu kaludep sa kanu entu ba atawa ka ya nu kaludep, tig u manga malaikatur Rahman, sa kanu namba a surga, na dayun sa dayun kanu den, di kanu den makagedam sa kapatay pan ebaluman, di kanu den makagedam sa masakit pan ebaluman, di kanu den makakineg sa mapasang, endu di kanu den makailay sa mapasang, ka su langun nu galinian na gasampurna nu sa kanu namba a surga nin a Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, babay mama, manga lukes ami a bamakikineg sa kanu nia, masla a pursa atawa ka masla pamun sa maya a chance na sama salkitanu i kanggalebek tanu sa kanu manga sabapan u panun i kaludep tanu, katimpung tanu sa kanu nia ba a manga taw penduyugen nu manga malaikat a nia. Na pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala na lemua-lemuan tanu nu Allahu Ta'ala sa kanu kanggalebek tanu lun, kagina da den man pinakamapia a darpa ka su surga nin a Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tembu amayka ya den embitialan su entu ba a manga surga, entu ba a manga bungawan nu surga nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, embitialan nin den sia sa kanu manga sahabat nin ridwanullahi alaihim jami'an, na mamakauliang silan. Sa ya nilan kauliang na sela-sela nilan lilini-linan sa panun i kaludep nilan sa kanu entu ba a surga, endu panun i kadzangula nilan sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pangahulu nu nia ba a ummah, ummatu ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam, ka ya den da pagidsan nin i kapia nin na amayka su kasurga nu taw na madzangula nin, magkaped nin su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aden isa a mama a ya nin nalabit atawa ka ya nin nadtalu. A ya ngala na mama nia na si Abul Fath ibn Jani atawa ka Ibn Junay. Sa ya nin kadtalu na tig nin sia, wal jannatu fa innaha darullahi wa daru karamatihi wa mahallu khawasihi wa awliyaihi. Su namba tig nin a pedtagabitialan atawa ka su surga ba nan a belabiten, tig u nia ba a mama, na namba tig nin su darpa nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Su namba a darpa nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na namba su darpa nu manga inikalimu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, endu su manga inapedayan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Na amayka makauma den, tig u nia ba a mama, su manga taw a pamakaludep sa kanu namba, na sagad i kapia nin ka ya lun inupaman na amayka makauma silan sa kanu nia ba a surga nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na sadafu abwabaha an dhalik. Ya nin maana na ipa-surprise silan sa kanu kapegkaludep nilan sa kanu nia ba a surga. Kagina nia ba i bitiala ba nia a makatekaw sia sa kanu taw. Na di ba aden antu na amayka manggula nu taw, amayka sia pan ba sa liwaw na dunia. Ya nin maana na su taw a pedtinggapas sia sa kanu galebekan, apia ngin a galebekan. Labi-labi den, special sia sa kanu galebekan a mapia. Na aden isa a upama a makauma sa lekanin a rizki a masela a kalilinian nu entain i makakineg sa kanu entu ba a rizki, kasela nin kanu tig nin, na amayka makauma sa kanu entu ba a taw na sagad a tidtu-tidtu i ganggiginawa nin, kapegkapia na ginawa nin. Kapegkapia na ginawa nin sa kanu kinauma nu entu a rizki sa lekanin. Upama ka su mama, ka ya den labitan u suled nin lun atawa ka lukes nin lun i papegkaluman. Udi ka su mama, ka ya den labitan u lukes sa lekanin i bamasan sa kanu nia a bamasan a special sa lekanin. Atawa ka su wata a aden hadiya, aden regalo nu lukes nin sa lekanin, special sa lekanin, na amayka ya katingguma nu entu ba a hadiya, atawa ka entu ba a regalo, sa kanu entu ba a wata, atawa ka kanu entu ba a mama, i ipedtekaw sa lekanin pakauma, na tidtu-tidtu a gkapia i ginawa nin. Na upama ka gkapia i ginawa nu entain sa lekitanu pakagedam, nakagedam sa kanu namba sia sa dunia, na di ka bu ibelagid i kapia na manggiginawa nengka, kapia na manggiginawa nu entain a makaludep sa kanu entu ba a surga, pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala na makaludep tanu langun sa kanu entu ba a surga nin a Allahu Ta'ala. Na tidtu-tidtu den i kapegkapia nu ginawa nu entain a makaludep sa kanu entu ba a surga, amayka italingguma nu Allahu Ta'ala den sa lekanin su entu ba a bengawan. Sa ya katalingguma lun na surprise. Na tidtu-tidtu i kapegkapia na ginawa, ka entu den ba su kapegkapia na ginawa a dala sia ba sa dunia i kapia na ganggiginawa atawa ka nanam nin. Kanu entu ba a timpu na makauma den su Sayyidul Bashar, atawa ka makauma den su pangahulu nu manga manusia a manga Muslim sia ba sa dunia, a mana su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sabap sa kagina sekanin ba a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i pakaukat, pakabuka sa kanu entu ba a surga, Na ya den edtalun nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amengka mauma den su entu a timpu, na tig nin sia, "Ana laha." Oras po natin ay 25 minutes away from 8, alas 8 ng umaga, ay atin pong pansamantalang mag-i-interrupt ang lecture ng ating Sheikh Abdul Bayan Sabinuddin Mamugkat. Meron po tayong live interview ngayon dito sa ating linya. Yes, kasamang radyo natin, Ted Muinget, please come in. Yes, at sa mga oras na ito, kasamang Pebi, ay narito tayo ngayon sa may bahagi ng Governor Gutierrez Avenue dito sa lungsod ng Cotabato, na kung saan po naman itong isasagawang rally ng Moro National Liberation Front. At dito, at ayon nga dito sa ating nakikita dito sa kanilang mga live stream, ito sa mga streamer nila, ay nakikita natin itong Senate Substitute House Bill number 2214, totally na undermined Moro National Liberation Front participation in the BTA extension 2025. Kaya sa mga oras na ito, kasamang Pebi, ay kaharap natin ngayon itong si Datu Mas Payag, na kung saan po naman at siya ho ang spokesman ng Moro National Liberation Front, at siya din ho yung training director general ng Moro National Liberation Front. Sir, at good morning at live po tayo sa DXTC 95.9 na Radyo Natin FM Cotabato City. Yes, good morning and assalamualaikum. At sino yung kasama natin na uncle? Baby, baby. Si Baby, oh. O, sa inyo dyan at sa lahat ng nakikinig, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sir, at ano ho yung maaaring magiging extension ho niyo, suporta niyo dito sa BTA extension, itong Bangsamoro Transition Authority? Alam niyo kasi, ang MNLF ay laging sumusuporta sa ngalan ng kapayapaan. So, kaming mga anak ng MNLF na kung saan ay naririto ngayon upang ipahayag ang kanilang mga damdamin tungkol dito sa Senate Bill number 2214, 2214. Ito ay may kaugnayan sa pag-extend ng BTA na nabanggit na ito ay sa 2025. Ang anak MNLF po ay napapansin namin na napapaloob doon sa Senate Bill ay hindi naipasok o nabanggit lamang ang MNLF. Hindi. Ang ibig sabihin nito ay nawawala sa picture, nawawala sa larawan ang Moro National Liberation Front. So, ang nakakatakot nito, worry ng MNLF, lalong-lalo na ang mga anak ng MNLF, ay babalik tayo sa number zero. Ang MNLF po ay kahit saan ay nagsasabi kami na lalong-lalo na sa panahon ng Pangulong Duterte na taga Mindanao. Full support po ang MNLF sa kanyang liderato. Ngunit ang aming worry ay dahil ang pagkakaalam namin nito ay hindi po mabuo. Hindi po mabuo ang BARMM, BARMM, no? Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, kung walang partisipasyon o hindi nauugnay sa kwento ng MNLF ang BOL. Oh, okay? So, dahil doon, ang aming adhikain ay anuman ang maging kahihinatnan ng BARMM ay hindi kami mawawala sa paghanap ng kapayapaan. Sapagkat ang aming kinatatakutan pa ay mahintulad tayo sa Palestine, Israeli, ha? Na pinapatay ang mga bata. Pinapatay ang mga bata. Ang mga pumapasok o lumalabas sa moske ay binabaril. So, hindi natin maisip na dapat mabigyan ng pansin ang suliraning kasalukuyan sapagkat ayaw na ayaw ng mga anak ng MNLF na mangyayari ang tulad sa Palestine. Sapagkat kung hindi ito mabibigyan ng pansin, pwedeng mangyayari yun. Ha? So, wala kaming ibang hangarin, wala kaming ibang hangarin, dito sa peace rally na ito, kundi mananawagan sa kinaukulan, lalong-lalo na yung mga nasa member ng Committee on Local Government sa Senate, tulad nila Honorable Senator Tolentino, Senator Pimentel, Senator ng Mindanao, Zubiri, na dapat naman bago nila i-finalize itong Senate bill na ito, Senate bill na ito na number 2214, ay sana malawak ang kanilang pagtingin, malawak ang kanilang pag-iisip kung ano, nasasabay ba sa kanilang panukala ang Moro National Liberation Front na siya ring una-unang lumaban, ha, para sa kapayapaan ng Mindanao. Sapagkat inuulit ko, kapag hindi nabigyan ng pansin ang MNLF at mawawala sa larawan, sa palagay ko, malapit na tayo, we are in the nearest ending na tinatawag na kapayapaan, lasting and peace, malapit na tayo masyado diyan, ha? At babaliktarin ng number one. Babaliktarin ng number one. At yun ang ayaw na ayaw nating mangyari. Na yung mga dinanas natin na may mga edad na, matatanda na, ha? Ayaw natin na madanas ng ating mga anak sa ngayon. Yun po. Sir, at kung sakaling itong BTA extension, itong Bangsamoro Transition Authority, kung maaprubahan ho ito sa Senate, at ano ho yung magiging papel ng Moro National Liberation Front? Ang mangyayari kasi nito, inuulit ko, no? Ang MNLF ay kahit saan man nag-uusap ito, maging sa labas ng bansa o sa loob ng bansa, walang hangad ang MNLF, kundi suportahan ang kapayapaan, lalo-lalo sa panahon ni Presidente Duterte. Now, lalong-lalo ng mga kapatid natin dito sa BTA, ng BARMM, no? Nakikita man nila kung ano ang participation ng MNLF to support the BARMM. Ngunit kapag mawala sa larawan, picture ang MNLF, ha, sa BARMM na ito, sa palagay ninyo kaya, makukuha nila ang suporta namin? Sa palagay namin, at magsasabi kami na hindi. Ano pa ang magiging larawan namin? Di ba? So, yan, kasamang Pepe, ang ating pakikipagpanayam dito kay Datu Mas Payag na kung saan po naman at siya ho ang spokesman ng Moro National Liberation Front, at na kung saan po naman ay siya rin ang training director general ng Moro National Liberation Front. Mula dito sa Governor Gutierrez Avenue, Cotabato City, kasama po si Radyo Natin, Akub Abdullah. Ako naman si Ted Muinggit ng DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City, the home of the Bangsamoro Broadcaster. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Oras po natin ay 32 minutes away from 8 a.m. Inyo pong napakinggan ang panayam ng ating mga kasamahan dyan sa field na si RN Ted Muinggit. Dito po kay Datu Payag, ang isa pong spokesman at ang training director ng Moro National Liberation Front na nakasalukuyan po ay nagkakaroon sila ngayon ng peace rally dyan sa may Governor Gutierrez Avenue. Well, atin pong ibabalik ang programang Manuliman Tanu Bangsamoro. Ibabalik po natin ang microphone sa ating kasamahan na si Sheikh Abdul Bayan Saminuddin Mamugkat. Yes, Brother Sheikh, nasa iyo ang time ngayon. Po tayo, inshallah. Okay. Lu tanu sa maitu na taman sa kanu bitiala tanu makipantag ku kinapadtaya nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa sekanin ba i pangahulu nu nia ba a ummah, atawa ka sekanin ba i makauka sa kanu entu ba a surga ni na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, endu su endaw i tedtab a kalinian nin a makasurga sa kanu entu ba sa ya edtalun atawa ka ya pidtalu nu entu a seged a bitiala, na tig nin sia, faya'ti ila tahtil arsy wa yakhirru sajidan li rabbih. Taman sa makauma su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sa ya nin kauma sa kanu entu ba na sumugiud sekanin lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa ya nin kasugiud na makandua sekanin kanu galinian nin, taman sa enggan den nu izin nu Allah, atawa ka enggan den nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa baya-baya sa kanu entu ba a kasugiud nin, taman sa kanu makapulun nin su ulu nin kanu kasugiud nin, na enggan nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala pamun baluman sa kanu baya-baya, sa kanu entengan a kalinian nin a makaludep sa kanu entu ba a surga ni na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya nin ma'na na entu ba su yaumus syafa'ah nu hadhihil ummah, nia ba a ummah tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, entu ba i manga ped a manga buntal a kaludep atawa ka kauka sa kanu entu ba a surga ni na Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nalabit pan sia sa kanu Sahihain atawa ka sia sa kanu hadis a Sahihain a nakaganat sa kani Abi Hazim a nia, ganat sa kani Sa'ad radhiyallahu anhu. Sabenar-benar su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tig nin na ya nin kadtalu na tig nin sia, fil jannati thamaniyatu abwabin, babun minha ma yusamma Ar-Rayyan. Su entu ba a surga ni na Allahu Subhanahu wa Ta'ala na labit tanu antu sa kanu ayatan antu a nalabit tanu sa kanu nauna antu a su kadtalu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa wasiqal ladhina ittaqaw rabbahum ilal jannati zumara. Na su entu ba tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a surga na walu timan su bungawan atawa ka walu su edtibayangan u manga bungawan nu entu ba a surga. Ped sa kanu entu ba a manga bungawan nu manga surga a special sa kanu entu ba, na su surga a ya nin ngala a ma yusamma Ar-Rayyan. Ya nin ma'na na ya nakasulat sa kanu bungawan nu entu ba a surga na ya nin ngala na Ar-Rayyan. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, speciality sa kanu namba a surga, na tig nin sa la yadkhuluhu aw la yadkhuluhu illa as-saimun. Dala pakaludep sa kanu namba a surga ni na Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ya bu den di sa tabia na su manga taw a manga balpuasa sia sa kanu timpu na sia pan silan sa dunia. Ya nin ma'na manga pagali ku, manga pagali nami sia sa kanu agama Islam a bamakikineg, manga suled ami a manga babay endu manga mama, na kapamuasa nia na tidtu-tidtu a nia ba i ped sa kanu pinaka-special a simba lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Su kinaukit u nia a Ramadan, madakel i nakadtagabitiala lun, nakambitiala sa lekitanu sa kanu pidtibayangan. Ngin ba i sabap a su Allahu Subhanahu wa Ta'ala i mismu a pembalas sa kanu surga ni na Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu balas u kapuasa. Nalabit tanu i madakel i manga sabapan nin, ya unayan a sabapan nin na sabap sa kanu entu a galebekan, na nia ba i isa-isa bu a nia a simba lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, kapapuasa ba nia, a nakatangka dala benal sa lekanin i pidtalu a edtalun ba nia ba a kapapamagilay-ilay atawa ka kapanakutu sa salakaw sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tembu taw a nia amaingka puasa na magidsan i sia sekanin sa kanu kadakelan u maginged. Atawa ka sia sekanin sa kanu ludep u walay nin. Kanu entain kanu ibaguyagan nin kanu manga lukes nin. Atawa ka taman ki kaluma nin. Atawa ka taman kanu entain kanu manga suled nin. Na amaika aden gagaisa a makasimpang sa lekanin, na ya nin madtalu sa kanu ginawa nin, na saben-sabenal sekanin a papuasa, sabap kanu entu na apia ya nin kaaden na su inibaha nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa lekanin, mana si kaubay nin kani kaluma nin, endu su kasiken nin atawa ka su kakan nin sa kanu entu ba a timpu, taman pan sa kanu kainum nin, taman pan su apia su kadtalu sa kena mapia, na makatigkel sekanin sabap sa ya nin sabap na pebpuasa sekanin. Na ya nin maana na natumpung kanu ginawa nin i su kapebpuasa nin antu na suwat-suwat sa lekanin a Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa tidtu-tidtu. Sabap sa kanu entu na nakatangka su entu a simba nin lu sa kanu Allahu Ta'ala sa kanu edtalun a kapapamagilay-ilay. Saka maitu bun ba amaingka sia sekanin sa darul khalwa, atawa ka sia sekanin sa amakin al-khalwa, sia sa kanu manga lugal a mawatan sa lekanin su entain a gapedaya, atawa ka entu a lugal na naisa sekanin, na apia ngin a galebekan a inisapal u Allahu Subhanahu wa Ta'ala, espesyal a inisapal nin sa kanu nia ba a simba, kapebpuasa ba nia ba, na apia ya nin kaaden i dala pakailay sa lekanin, dala madtalu a makailay sa lekanin a datu a mibaliugat. Dala madtalu a makailay sa lekanin a simugu sa lekanin, mana upama na lukes nin. Dala madtalu a makailay sa lekanin a mana upama na simugu sa lekanin suled nin. Dala madtalu a upama a mailay sekanin ni fulan, si ustadz masalan, a pembitiala sa kanu kapianan u kapebpuasa, ngin a manga wagib sa kanu kapebpuasa, ngin a manga inisapal sa kanu pebpuasa, dala entu ba. Na maitu bun ba i kapangabang nin lun sa lu sekanin sa kadakelan antu, endu lu sekanin sa kanu manga lugal antu a da kaped nin lun. Ya nin madtalu sa kanu ginawa nin na saki a pebpuasa ku. Sabap kanu entu na espesyal na sekanin i makaludep sa kanu entu a pagampaganayan a bungawan nu surga. A ya ngala nu entu a surga na Babur Rayyan. Na ya nin maana na su nia a hadis atawa ka nia a nalabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a hadis na mutlak i nia atawa ka nakalangkum i nia sa kapamuasa, sa muna-muna na su kapamikal u taw sa kanu kapamuasa sa kanu shahru Ramadan, atawa ka su kapamuasa nu taw a nalangkum nin pamun sia sa kanu nia ba a ulan-ulan nia ba Shawwal ba nia a nakapapantagan tanu saguna, a gapupus sekanin ya bu sama lun na dua kapadian, endu su manga salaku pan san a manga gay a pebpuasan, mana upama nu manga gay a Isnin endu su gay a Khamis, na amaingka pakasela nin endu ebiapianan nin i kapamuasa nin sa kanu nia ba, na maped, masiken ka ped sekanin sa kanu pamakaludep sa kanu nia ba a surga nin a Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nakabpun pan sa kani a hadis sa kani Humaid, wata mama ni Abdurrahman, nakabpun kun sa kani Abi Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nakaganat sa kani Abi Hurairah pamun lun, na ya kadtalu ni Abi Hurairah, na ya kun kadtalu nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig nin sia, "Man anfaqa zawjaini fi syai' minal asya'i fi sabilillah, du'iya min abwabil jannah. Yuqal, ya Abdallah, hadha khairun. Faman kana min ahlis salati du'iya min babis salah, wa man kana min ahlil jihadi du'iya min babil jihad, wa man kana ahlus sadaqati du'iya min babis sadaqah, wa man kana min ahlis siyami du'iya min babir rayyan." Su Abu Bakar radhiyallahu anhu na ya nin nadtalu sa kanu nia ba a nalabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na tig nin sia, "Bi abi wa ummi anta ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngintu," tig nin, "su langun-langun nu manga taw na maped sa kanu namba a gatawag sa kanu manga namba? Entain i minunut sa kanu ummat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam?" Na ya inisumpat u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa kani Abu Hurairah atawa ka, afwan, kani Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu a nia. sa kanu nia a kinadtalu nin, na tig nin sia, "Ya Abu Bakar, wa ana arju an takuna minhum." Da ka den, tig nin, mangandam, di ka den lemidua i ginawa nengka, ka inipangeni-ngeni ku lu sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala i mapeg ka sa kanu entu ba a manga bengawan. Su maana nu entu a hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a malendu sia sa kanu Sahihain. Na tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man anfaqa min zawjaini fi syai'in minal asya." Entain kanu dua a pedtiwalay i enggastu sa kanilan dua. Ya nin maana, upama nu mama na pamikalan nin i kanggastu nin sa kanu pamilya nin. Pamikalan nin i kapangilay nin sa rizki, sa ibaguyag nin a halal sa kani kaluma nin, ibaguyag nin a halal sa kanu wata nin, ibaguyag nin a halal sa kanu apu nin atawa ka entain sa kanilan dua. Sa kanu namba na matawag den sekanin sa kanu entu ba, sa ya nin kinanggalebek sa entu mambu na lalan sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na matawag den sekanin sa kanu ped sa kanu entu ba, min abwabil jannah, sa kanu manga peg kanu manga bungawan nu namba a manga bungawan a walu timan, di den ablis, di den sekanin adsipiat. Sa ya den madtalu sa lekanin na, "Ya Abdallah, hey ulipen nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na nan den ba su mapia kanu mapia." Na entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i ya nin kaaden kanu peg kanu ya nin galebekan a manga taw a pinamikalan nin su galebekan antu a kapanambayang atawa ka kadsambayang. Nia ba i lima timan ba nia a waktu na itagu tanu sa ginawa sa ya kapenggalebek sa nia na lilini tanu lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala kanu kinabaliugat lun. Kena aden antu na ya bu kanggalebek, na aden antu na makaukit sa aden antu ya bu kanggalebek a taw lun a Muslim. Na amaika kagina tabiat a Muslim den man i nan kapedsambayang anan. Daun kadi daun na sambayang bun ka tabiat nin. Na iawa tanu sa ginawa tanu kagina kapenggalebek tanu sa nia, na ya tanu lun kapenggalebeka kena tabiat, kena ya daun na tabiat na adat. Na ya tanu kapenggalebek sa nia na kena adat u kamamanusiai, ugaid atawa ka nginsan, ugaid na ya tanu kapenggalebek na kagina ibadah lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya nin maana na su adat na ya tanu lun kapegkenal na kena sekanin tabiat i nia a galebekan ka simba lu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kagina amaika makadjaliu, maya adat bu i nanu ria tabiat den muna manusia i nia kapenggalebek kagina ka sabap sa kamumuslimin nin. Na ya nin maana na dili gaaden lu sa kanu pamusungan nu sinten a taw a Muslim i ya nin ba kapenggalebek lun na lilini nin sa kanu inibaliugat, inisugu nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala lun. Ka ya nin kapenggalebek ka adat nin. Ya upama na adat a nia ba i kapegamba nia. Sugun nengka di sugun nengka su taw, na nakeman kagina adat nin. Nia ba i kapembegkas ba nia na sugun nengka sugun su taw. Na apia ngin den na mbegkas kagina adat nin. Sa ka maitu bun ba i nia ba i kabaginum ba nia, kabaginum ba nia, na sugun nengka di sugun su taw, na minum sekanin kagina ya nin kaaden, na manusia sekanin, adat nin intu. Ugaid a nia i simba nia sa Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sambayang a nia na kena i nia adat ka paliugat i nia, iniugat i nia nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala sa kanu ulipen nin ku ummatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na entain a ya nin kaaden na ped sa kanu entu ba atawa ka tidtu-tidtu a ahlus salah atawa ka manga taw a ped kanu manga besambayang a manga taw na tawagen den sekanin. Sa ya katawag sekanin na makaludep den sekanin sa kanu bungawan u isa ba antu a bungawan a ya nin ngala na babus salah. Na makaludep den sekanin sa kanu entu ba a bungawan u pamakasurga sa kanu entu ba a surga, ya nin ngala na babus salah. Wa man kana ahlul jihadi kazalik. Entain menem kanu manga taw a manga Muslim i ya nin kaaden na ya nin menem a papengayan sia ba na su kanggihad sa kanu lalan kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nia ba i kapenggihad ba nia na madakel i edtibayangan a kapenggihad a nia. Kena bun nia i maudhu tanu ugaid na ped i nia sa kanu gadsinantayan tanu sa kanu nia a hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kapenggihad ba nia ba na ya tanu itagu sa ginawa na apia seka a taw a Muslim a lukes ku a bamakikineg sa kanu nia a timpu, apia nin ka aden i malubay ka na gapakay a makanggihad ka. Mana upama nu kadaw sa kanu tamuk, sia sa kanu lalan sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. U seka menem san a ya nengka bu gagaga, pagali ku sia sa kanu agama Islam, ya nengka bu gagaga na kapedtagabitiala, kapenasr sa kanu agama Islam, na gihad bun ba i nia ba. So ya nengka menem gagaga seka san pagali ku sia sa kanu agama Islam, babay atawa ka mama, i kabangagi ba nia sa kanu agama Islam, na gihad bun ba i nia ba atawa ka ped bun sa kanu maana nu gihad. So speciality, so ya nin gagaga i makabawang sekanin sa perangan, makaribat sekanin na apia so sakaminutus bu atawa ka sakauras bu, ya pan ka matenga sagay, masagay a kadukep a mata nin, kagamalan a mata nin sa kapendiaga nin sa kanu satelu nu manga Islam, endu makanggihad sekanin sa lawas nin endu su tamuk nin, na sampurna su kanggihad sa lalan sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, na maped den sa kanu senten i taw a nia ba i paninindegan nin atawa ka nia ba i galebekan nin, makaludep sa kanu surga menem antu a ya nin ngala na babul jihad. Babul jihad. So ya nin menem galebekan sia ba sa liwawaw na dunya, atawa ka ya nin ped a pinamikalan su kapanadaka, kagina aden manga taw a madakel a ya nin galebek a kapanadaka na sakamaitu bun ba makaludep sa kanu entu ba a surga ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa ya menem ngala nu entu ba a bungawan nu surga na babus sadaqah. Tembu aden isa a napanudtul a muan-an sia sa kanu manga nauna a manga taw a ya nin galebekan ba i nia a mama na kabanadaka sa lalan sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ngan ka pan i isa, ngan ka pan ka aden isa a gay a su entu a mama na kilala den i entu a mama sa ya lun kakilala na dala pan sa kanu entu ba a pagingedan kanu labi-labi den kanu manga taw a gangapasangan ya bu den di tabia na makauma sekanin sa kanu entu ba a walay ka makabantial sekanin sa apia ngin den a mababantial nin, mait nin, sa kanu entu a manga walay nu manga taw a miskinan na makaenggay sekanin sa kanu entu ba. Ya nin maana na nakilala den u maginged sekanin. Labi-labi den a nakakikilala lun a maginged na su manga taw a manga miskinan. Ngan ka pan i benal lun ka su entu ba a mama na minatay sekanin sa malengkas a kinapatay. Na ya bu tinusan u manga taw sa nia ba a mama na lillahi ta'ala, lillahi subhanahu wa ta'ala i kinapanadaka nin. Na aden isa kun a mama a minatay a da nilan matetantu u sinten ba i nia ba a mama. Kena langun na nakaamung, nakaped sa kanu kinaligu lun, nakalebeng lun, taman sa kanu kinapamelemba lun, taman sa kanu kinalebeng lun, i kilala nin i entu a mama. Na ya nilan bu tinusan lun sa sekanin besen su mama a minatay, a sekanin su besadaka, na aden isa a nakaamung lu ba ugaid na di nin katawan i ngala nu entu ba a mama. Ngan ka pan i benal lun ka ya nin natusan lun sa kanu kinaligu sa kanu entu a taw na sia sa kanu nia ba i wagan nin ba nia, na midtanda den na bantial. Midtanda den na tali. Sa ya nin sipat na ipembantial. Na ya inantap u entu a isa a mama a nakaamung sa kanu kinaligu lun, guna su natebped den su kabanadaka nu taw antu a miskinan, taw antu a mategel manadaka, na inantap ku tig nin sa bulung ka entu bun ba naligu nami antu a mama, ugaid na da ku katawi i ngala nin, ugaid na ya ku bu tus sa sabap sa kinatebped a nia ba a taw uman gay a nia na bagenggay sa kanu manga miskinan a nia, sa sekanin ba i entu ba na kagina aden tanda na bantial sia sa kanu waga nin. Aden tanda na tali sia sa kanu waga nin. Ya nin maana, manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, na entu ba i ikalangu sa kanu kaikhlas u entu a isa a mama kanu entu a tudtulan. Kena bu su kinailay nu sakataw antu sa linigu sekanin na aden tanda nin sia na dili katawan i sekanin den ba su nakadalung minendud sia sa dunya lu mibawang sa ila jiwarillahi subhanahu wa ta'ala. Na nia ba i upama na nia a inupama nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a pedtagabitiala nu manga lukes tanu a manga migkakataw, manga ulama, pedsasaken nilan pembitiala i inggay tig nilan umana upama nu biwang, na dili katawan, dili makineg, dili mailay na inggay na kawanan a nia, na dili makineg mailay na biwang a nia a lima. Na entu ba i makamana-mana na kasiken. Siken sa kanu nia ba a bungawan nu surga, kanu kaikhlas nin endu su kinapanadaka nin, kinapamikal nin sa kanu nia ba a surga nu Allahu subhanahu wa ta'ala. Entu ba i tuladan sia sa kanu kapangenggay sa kanu sadaka, sa magidsan i 108, manga pagali ku a manga Bangsamoro, manga lukes ku a bamakikineg sa kanu nia a uras tanu. Ya den last sia, na tig nin sia, wa man kana ahlus siyami da'a min babi Ar-Rayyan. Nia den ba su nalabit tanu kagina, na entain menem, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i ya nin kaaden na sekanin su taw a balapuasa na tawagen den, atawa ka malabit den su ngala nin sa makaludep den sa bungawan na surga nia, a ya bungawan nu surga na Babur Rayyan. Ya nin maana na su kinabuasa na entu ba i nakasugu sa lekanin, entu ba i nakapadsabap sa kanu kaludep nin sa kanu nia ba a surga nu Allahu subhanahu wa ta'ala. Na si Abu Bakar a nia, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na naminggeda-geda. Taman sa ngintu, tig u Rasulullah, tig i Abu Bakar ku Nabi, langun-langun nu manga taw na mapakay a matawag sa kanu namba? Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku langun u manga ummat nin, langun nilan, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na maped sa kanu nia ba, special sa kanu nia ba i surga, makaludep sa si entain i taw a mamikal sa kanu kapamuasa, na tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kani Abu Bakar Siddiq, di ka den, tig nin, lemidua i ginawa nengka, ka wa ana arju an takuna minhum. Saki, tig nin, na inindua ku, tig nin, atawa ka galinian ku, tig nin, i maped ka sa kanu namba a manga taw a pakaludep sa kanu namba a surga, ya nin maana na su surga a ya nin ngala a surga na Babur Rayyan, su bungawan u entu a surga. Pebban sia sa kanu hadis a Sahih Muslim, napanudtul ganat sa kani Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, nakabungkung kanu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa ya kadtalu nu Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig nin sia, ma minkum min ahadin yatawadda فيبالغ أو فيسبغ الوضوء، ثم يقول: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. Tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sia sa lafal ni Tirmizi sa kanu nia a hadis, na iniuman nin sia sa kanu ba'da tashahhud, sia sa kanu ulian u kadtashahhud, tig i Tirmizi, i makasumpat sia sa kanu ulian u kadtashahhud nin, sia sa kanu kadsambayang nin, sia sa kanu jilsa athaniyah, sa tig nin sia, Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni, afwan, sia sa kanu ulian u kapagabdas na makasumpat nin ba i nia ba a dua, Allahumma ij'alni minat tawwabin waj'alni minal mutatahhirin. Na entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, i ped sa lekanu, entain ku Rasulullah, entain, tig u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da den kanu, ped sa lekanu, tig u Nabi, kanu isa a magabdas, a biapianan nin su kapagabdas nin, ya nin maana sampunan nin su kapagabdas nin, ya bu den di tabia, tig u Rasulullah, na ulian u kapasad nin sa kanu entu ba a kapagabdas nin, na untulun nin su أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ya bu den di tabia, tig u Rasulullah, na kaukan den sa lekanin su manga bungawan nu surga, a walu timan a manga bungawan nu surga, a makapamili sekanin sa kanu endaw i galinian nin sa kanu entu ba a manga bungawan nu surga. Manga pagali ku sia sa kanu agama Islam, madakel i manga bungawan a kaludep u taw a Muslim sa kanu surga ni Allahu Subhanahu wa Ta'ala, uged na ya tanu bu sia na pamelabit na su manga special a nalabit u agama tanu, nalabit u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa lekitanu a det a manggalebek tanu entain sia sa kanu ummat nin. Pangenin tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, ipambarakaten nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala su nia a bitiala tanu sa kanu nia a gay, endu pangenin tanu sa kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala i baluin nu Allahu Subhanahu wa Ta'ala su manga galebekan tanu sa sia nin, su manga galebekan tanu manga mapia, sa sia nin ikuyug sa kanu timbangan u manga galebekan tanu a manga mapia, sa kadsabapan a kasurga tanu. Masiken-siken nia den ba i bagetaw ku ka makabapakanigaya tanu bu edsaluman sia sa kanu mamakatundug a uras, insya Allahu Subhanahu wa Ta'ala, sa kanu maya bun ba a gay, endu maya bun ba a uras. Pangenin tanu sa kanu Allahu Ta'ala na pakalendu nu Allahu Ta'ala su manga umul tanu tanan ka endu tanu makanggalebek sa mapia. Masiken sia bun taman. Wallahu a'lam wa ilal liqa. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. محمد صلى الله عليه وسلم، سلم. Alhamdulillah, maraming salamat sa iyo, Brother Sheikh Abdul Bayan Sabinuddin Mamugkat. Masha Allah. At so sa pangalan po ng regular anchor na si Abdullah Yacub at sa kanyang programang Manuliman Tanu Bangsamoro. So again, maraming maraming salamat sa iyo, Sheikh, ha? So dito po nagtatapos ang programang Manuliman Tanu. Handog serbisyo publiko sa inyo ng DXTC 95.9 Radyo Natin FM, Cotabato City. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا. One Radio Network, powering more than 100 stations. Heard in 81 provinces, 145 cities, and 1,490 municipalities, giving voice to more than 300 Radyo Natin announcers every single day.